Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Kiban, pat teuka droeneuh, Teungku? Lôn, Abi, dari Lueng Putu, Pidie Jaya. Oh, dari Lueng Putu. Ah, kiban, peue na hai? Lôn, Abi, keuneuk tanyong bacut, dalam abad-abad nyoe peu kheueh na tanda-tanda keumeunangan bagi ureuëng Islam? Oh, keuhai that peurtanyaan nyan. Jadi meunoe. Jadi meunyoe nyoe, trok syedara geutanyoe dari Lueng Putu, Pidie Jaya. Iya. Geujak tanyong bak ulôn lam abad-abad nyoe, peue na tanda keubangkitan Islam na? Ya. Oh, na. Jadi lôn jaweueb deungon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ya Hayyu ya Qayyum, ya Aziz ya Hakim, ya Khabir, ya Arhamar Rahimin. Jadi, memang ya takira dalam satu kurun, memang nyoe ka trok watée, ya, keubangkitan Islam, keubangkitan keubeunaran. Ka trok watée. Maka geutanyoe seubeunajih hana tamayum lé. Ka trok watée. Adak tapeuleueh geulayang, ka na angén ka jeuet peuleueh geulayang. Nyang meunan. Ka trok watée. Karena lam tieb-tieb saboh kurun na lé peumbaharuan. Tanda meubeza kadim deungon hawadis. Nyang hawadis meuubah-ubah. Nyang na sigoe lagée nyoe, sigoe lagée jih. Sigoe lam beutôi, sigoe ka lam salah, meunan. Nyoe ka bangkit teuma nyang beutôi nyoe ka jeuet. Di Eropa, Rusia, Amerika, dum ureuëng ka itamong Islam. Ya. Lagée ka iteupeue ka trok watée keubangkitan Islam. Ya. Nah, dum ureuëng geutamong Islam. Karena teumakot meunyoe Islam nyang meunang, salah-salah. Keunong doa, "Allahumma ij'alhum wa amwalahum ghanimatan lil muslimin." Maka ureuëng beubondong-bondong tamong Islam. Sehingga lôn menghimbau bagi seluruh masyarakat supaya geutamong dalam Islam meunyoe ingin seulamat. Peue masyarakat Amerika, ya, masyarakat Eropa, ya, masyarakat Australia tamong lam Islam tu. Mangat seulamat. Ya, meunan. Mangat seulamat dunia dan akhirat. Karena nyoe gerakan perubahan. Hana meusaboh makhluk Allah nyang jilawan perubahan alam. Hana. Nyang ban. Jadi, takalon alam nyoe ka jitiek droe kepada kebenaran, kepada Islam. Nyang masalah nyang jeuet lôn jaweueb. Laén pun lom na pertanyaan? Teuma Abi, meunyoe teukeudi na keubangkitan, peue nyang harus tasiapkan bagi tanyoe ureuëng Aceh? Oh, na, ka tanyong lom. Meunyoe na keubangkitan, peue nyang harus tasiapkan? Terutama ureuëng Aceh na. Nyang pertama, wajib tapeusiapkan ilmu, ilmu perjuangan, ilmu menerimanya kebangkitan kebenaran. Nyan ileumèe. Bèk trok watèe trok hana ileumèe nyang tateurimong, nyan masalah cit. Beuna ilmu. Nyan beuyakin kepada demikian ilmu. Serta tulus dan ikhlas. Artinya mengerjakan menurut ketentuan ilmu. Nyaman. Bèk tirih. Ya. Bèk ileumèe tirih, hanjeuet. Nyan baru meuteumé keumeunangan. Di antara induknya ilmu, terutama ilmu beujeuet kepada Hizbullah, golongan Allah, tentera Allah. Tajak beuet bak Teungku. Kemudian, dalam ilmu-ilmu beujeuet kepada golongan Allah, tentera Allah, tamong dalam tariqatul jihad. Nyan keunan nyan. Tamong dalam tariqatul jihad. Jak meurunoe, jak tamong. Nyan meunan jih. Meunyoe hana tatamong keunan, teuka tapaké keudroe-droe. Ya. Ya, jadi beusiap. Hana lé cerita paké keudroe-droe. Nyang peutama, para santri teuka. Ya. Bèk lé paké, bèk lé meudawa. Karena santri nyoe suatu masyarakat yang diharap, ya, lé ureueng nyang laén dalam hal mengayomi roda pemerintahan dengan sistem syariat, bak watèe bangkit keubeunaran nyan treuk, masalah jih. Ya. Meunyoe nyang gadoh dan meudawa, pane na cerita. Bèk meudawa, yuhibbuhum wa yuhibbunah. Azillatin 'alal mu'minin. Ya. Meureudah diri sama-sama ureueng mukmin. Nyang meunan, ureueng mukmin beumeureudah diri. Nyan ban, meunyoe hana beutôi, peubeutôi deungon cara Islam. Kembali kepada Al-Quran dan hadis. Nyan ban, bèk tapeubeutôi deungon cara dengki, deungon cara Islam. Nyang masalah. Nyang ban nyang jeuet lôn jaweueb Teungku Abdul Halim. Nyang meunan. Laén peue na lom. Na lé Abi, teuma na seh brek that. Ha, ya, dia makanya Jumat awai buleuen. Nibak buleuen Masehi. Jak beuramé-ramé u Lam Pisang. Tajak meuzikir jihad fi sabilillah. Mangat aman nanggroe geutanyoe, mangat damai nanggroe geutanyoe, mangat adil nanggroe geutanyoe, mangat seujahteura geutanyoe. Nyang meunan jih, bèk lé tapaké. Bèk lé peugah, "Peue nyoe hana beutôi, peue jih hana salah, peue jih salah," bèk lé meunan. Woe keupada Al-Quran. Woe keupada hadis. Woe keupada anggaran dasar. Nyoe masalah. Nyan nyang jeuet lôn jaweueb, hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.